Ok, un felis felis atardi pa un i tur ku ta bezig ta sintonisá nos riba bo kanal Ainda Tin Speransa. Awe un bia mas den bo programa Bista Profétiko nos ta bai kontinuá ke episodio numero dos, esta di e tema ku nos a trata siman pasá te kuantu di profesia, profeta, spiritu di profesia. Nos ruman Chusom tambe a splika esei den un forma amplio, komprendibel, kaminda nos por a komprendé kiko ta e nifikashon bíbliko di e spiritu di profesia i nos nesesidat tambe pa por tin esaki komo pueblo di Dios. Oke, awe nos ta bai kontinuá, manera siman pasá Nos a papia di algun preguntanan, nos ta mira riba screen. Nos no ta bay contesta tur den e tema aki, pero si nos lo trata algun di nan y e sobra nos lo trata den e otro tema. Pero prome cu nos bay den e parti en cuanto di uso di remedi sintetico, No ke eseinan promé ku nos bai ku Ken Kurt riba esei, nos kier a bai riba un parti tambe siman pasá ku Chusou mester a kaba di toka i awe ta bai trata e pida kòrtiku pa nos por drenta, pero promé ku nos por drenta mi kier a introdusí tambe nos rumannan ku ta huntu ku nos, Ken, Edson, Chusou tambe, mi kier a langa nan duna nan bon bini awe. Bon bini Chusou, Edson ku Ken. Sí, danki Steven. Nos ke un bon bini tambe na nos videovidentenan tambe ku ta bes ta wak nos via di ATS TV i tambe esnan ku ta bes ta sintonisando nos via di Radio Ainda Tin Speransa. Nos ke yama bos un kaloroso bon bini, anto nos ta spera ku awe for di e partinan ku nos ta bai trese awe ku e por ta di gran bendishon pa bo tambe i bo kas. Amen. Bon bini videovidentenan, ami tambe ta un placer di por ta hunto cu bosnan awe den e programa, cu nos tambe lo por comparti cu bosnan, y locual cu nos comparti lo ta un bendicion pa bosnan di mes manera tambe. Di mi parti tambe mi kier a yama un tur tambe bon bini tur esunnan cu ta sintonisa nos via e diferente rednan social. Anto tambe mi ta spera ku e seshon aki lo ta un bendishon pa un i tur. Steven? Na mi mic a paga. Ok. Tremendo tambe Ken Edson tambe ku Chuson. Awor aki rapidamente pa nos por gana tempo nos ta bai pa Chuson tambe. Prome ku nos drenta den esun di Ken, Chuson adelante. Sí, mi ta kere tòg Steven, por ta prome ku nos kuminsá tòg ku importante semper ku nos por buska e presensia di Dios pa nos por haña sabiduria. Pa asina Dios por guia nos, nos ta eigenlijk tanto pa nos radiovidentenan, tambe como nos videovidentenan, semper ta importante, ta bon pa tur cos cu bo haci, bo pone n'e pia di altar, bo bay cerca Dios pa busca su sabiduria y comprendimento pa tur locual cu bo ta bay analisa of tur locual cu bo ta bay tende, no? Enton den e caso aki, nos ke pidi bo cariñosamente toch cu caminda bo ta, cu bo por bay den un palabra di oracion conhunto cu nos nes momentonan. Mi ta hasi orashon, ok? Nos Tata ku ta na shelu, nos gran Dios, nos ta gradisí bo Señor inmensamente pa e oportunidat ku aña mas nos por usa komo instrumento pa e kousa di baki, Señor. Permití ku nos kada unu, Señor, por trese e palabranan ku ta konforme bo boluntat, ku kada videovidente, kada oyente tambe, Señor, ku nan por risibí tur lokual ku abo ke i ku nos kada un tin nos mentenan analítiko Pa asina nos por ta analisá no kada parti ku nos lo bin ta trata awe. Kuida pa nos kada un den forma speshal, permití ku e Spiritu Santu por ta huntu ku nos, konvensiendo nos, yudando nos na loke nos ta roga i pidi, den nòmber di Kristu Hesus nos ta bisa, Amèn. Sí, korektamente Steven, netamente awor bo a kaba di menshoná awor ei enkuanto di e e importancia toch di algun parti cu nos toch keda bay bek na dje riba locual cu nos a papia eigenlijk den e e parti anterior cual nos ta bin ta trata en cuanto spiritu di profecia. Ok, anto mi no sa si boso por mira mi screen. Si bo sa por mira mi screen ku nos por nos por kontinuá rápidamente. Mi screen, e screen ta ariba, Steven? Sí. Ok. Ok, si nos ta kòrda, mi ta kue rápidamente nos a papia en kuanto di e profeta ke ta simbolisá e wowo. Nos ta mira tambe un ròl manera e ta manera un mama tambe, un mama ku tin ku prepará su yunan pa asina ora tata bini pa tata pone e yunan Nèchi bistí, kla prepará pa asina nan por bai drenta e kas nobo. So di mes esnan ku no ta kla bañá, esnan ku no a komportá, esnan outomátikamente ta keda kas. Ta meskos ku mi sa ku bosan por ta Edson, Steven, tambe Ken por ta, bosan mak mi ántes ku si bo si bo ta si bo hasi mal a mucha bo tin ku bai sali, tin ku bai en kaminda, bo ta keda kas. Ke mende bo no por bai. Ke mende den e kaso aki mesun kos ta konta pa nos si nos no a nos no a baña nos kurpo. Nta trobe tur esakinan tin nifikashonnan simboliko no. Baña ku ora bo ta baña ke bo ta hasi? Bo tin ku limpia. Anto Beibel ta papia tambe di un bistí ku nos mester tin ku ta simbolisá hustisia, karakter di Kristu. Ke mende e bañamentu ku bo a kaba di menshoná awe eigentlik ta mustra ku si nos no a permití e sanger di Kristu laba nos, ku nos bidanan ta kuminsá reflehá bidanan konforme karakter di Dios. Si nos no ta hasiendo esei, nos ta benya nos ku ta nifiká ku nos no a obedesé mama, nos a pensa ku nos sa mihó, nos a rebeldiá, nos a keda sinta den kamber, ah, niun hende no t'ei tòg, ami ta hasi loke mi ke, anto resultado ku ora tata bini, nos a kuiá. Kual e tata nos a bin ta, nos a mustra den e último parti kaminda ta simbolisá Kristu Hesus, ok? Pero, Den e kuadro ei, si, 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 si bo ta kòrda nos videovidente tambe nos oyente, òf kisas esnan ku ta e promé bia, nos ta invitá bo na mes momentu tambe pa bo wak e promé parti tambe ku ta sumamente importante, paso e ta bai pone e base pa asina nos por sigui komprondé kada un di otro partinan ku nos lo bai ta tratando den e seri aki. Anto, si bo ta kòrda ku den e parti ei nos a menshoná tambe En cuanto di e profeta, cual nos a bin mira cu ta cay como Ellen White, nos a duna tambe algun criteria en cuanto di un profeta tambe, of criteria conforme Bijbel, un parte cu nos no menciona asi, pero mi ta kere kisas den otro momento nos por menciona tambe, cu por ehempel, hopi bia un hende ta papia di cu el haña vision, el haña soño, anto hopi bia nos ta pensa cu Mea vision ke men ama sinta pensa leu of mas soña algo ta un vision e ta. Pero ora bo wak vision, un profeta ku haña vision segun Beibel, e ta inkonsiente, e no sa mes ki ta pasa rondó di dje. E no ta halando rosea. E ta ke men bo ta mira ku Beibel ta bai dunando bo diferente kriterianan. Ora bo wak puntra kualke hende awe ku ta bisa bo e ta un profeta ke ta haña vision. Wak si akaso e ta den un estado asin'aki. Ora bo bai wak Bo no ta haña niun ku ta den, pero nan ta bisa bo ku nan tin vishonnan òf ku nan haña diferente vishonnan di Dios. Pero ora bo bai wak, bo tin ku wak si e kos ku bo haña, si bo hañ'é konforme e kriterio. So ku bo ta Dios eigentlik, nan bisa den sierto sentido bo ta bai enkontrá den e mundu angelikal, den den lokual den lokual ku normal nos no por yega den. Ke mira di den sierto sentido e kurpa ta ousente. Mi sa kon kon otro mi mi por splik'é. Nos por wak un ehèmpel na na Daniel por ehèmpel, ora el haña vishonnan, ora e keda ora e kaba e ta keda morto kansá. Ke men di tur ta kriterianan ku bo tin ku mira bèk den e persona ku awe tambe ta yama su mes komo un profeta. Pero banda di esei e lokualnan ke ta bisa tambe mester ta konforme palabra di Dios. Un hende awe kuantu hende ta bisa mi nan ta profeta pero e poko nan ta profetisá Òf no ta kumpli, òf no ta konforme palabra di Dios. Ke men ta un profeta ku no ta berdadero, ta un profeta falsu. Ok? Pero pa mi por sigui bai e ora ei, nos a, nos a, nos a menshoná, den e kaso ku mi a menshoná, ku bo, ku ta rekomendabel ku nos por wak, por ehèmpel, nos wak riba screen, mi a menshoná Ami wak. Si nos wak riba screen, mi a menshoná ku nos por wak Keepers of the Flames, nos ta kòrda, òf tambe den e kaso aki e e e pelíkula Tell It to the World òf Tell the World, ok? Awor, interesante ta, despues ku mi a menshoná esaki, mi a haña un mi a haña reakshon di un persona ku a bisa mi ku si akaso mi a analisá enkuanto di e personahenan di Tell to the World, esta den e kaso aki di e e e pelikula aki. Ok, anto atrobe ta p'esei ta importante semper ku nos ta habrí, nos mester habrí pa tuma. Remarkenan, observashon, su hende kisas ta asta reprenshon, reprendé bo, bo mester habrí pa tuma e paso Dios al final ke siña nos tur. Enton den kas aki hende trese algu. Atrobe el a trese informashon, kiko mas hasi? Mi di ok bon, na mi bai analisá wak ku loke persona aki ta bisa e ekis kos ke ta menshoná si bèrdat e ta kuadra. Anto lamentabelmente lokual a keda trese en bèrdat nan ta kuadra. Ok, anto p'esei tòg den e kas aki mi ke kompartí ya ku m'a menshoné, dus den e kas aki mi ke hasi konsiente na lokual ku mi tambe aña sa, esnan ku kisas ku no tabata sa ku nan tambe por haña sa, anto al mismo tempu tambe pa pidi mi diskulpa na esnan ku den e kas aki a tende informashon ku mi a trese anto ku ku eigenlijk por mira ku mi tampoko no tabata sa. Anto Beibel ta bisa eigenlijk Esun ku sa algu i keda sin hasié p'e ta piká, pero p'esun ku no sa, e no ta piká. Den e kaso aki, mi no tabata sa, òf den e kaso aki nos no tabata sa. Entonces, tur esei nos tin ku tene tambe den konsiderashon. Entonces, no ta pasó un hende hasi algu robes si e no sa, bo no por bis'é, Ah, no, bo tabata pekando. Pasor, Beibel ta bisa netamente den Hakobo, osea Santiago kuater diesshete, p'esun ku sa Di hasi loke ta bon i keda sin hasié p'e ta piká. Ok? Pero awor, si nos ta wak riba e screen awor aki, nos ta menshoná den e último parti pa enfoká drenta rápidamente. Den e último parti, si nos wak riba e screen, nos ta papia en kuanto di Ezekiel 34. Awor, den Ezekiel 34 mi no por bai kue kada un di e puntonan aki, pero lokual ku lokual ku si mi ta bai hasi, mi ta djis bai menshoná nan atrobe. Ok? Si nos wak, no a menshoná algun karakterístika di mayoria lider di Israel awe. Ok? Papiando di Israel spiritual, e Huda spiritual, e 12 tribunan spiritual. Ok? Anto Ezekiel 34, si nos wak riba screen, ta mustra ki nan ta hasi. Nan ta alimentá nan mes. Nan ta komedó di vèt. Nan ta matadó di karnénan gordá. Nan no ta fortifiká e karnénan ku ta swak. No ta kura e karnénan ku ta malu. No a pone verband pa esnan heridá. No a trese e karnénan ku a wòrdu plamá. No a buska e karnénan ku un tempu tabata tei den e kas di Dios, pero ku a bai. Anto ki nan ta hasi si? Ku duresa i krueldat nan ta kiko? Nan ta dominá e karnénan. Es ta papiando di lidernan, es ta wardadónan di Israel di awe. Si nos ta wak bèk den Ezekiel 34, si nos por wak riba e e dos pinturanan, eigenlijk lokual ku si nos por kohe awe den nos tempu anto, netamente riba lokual ku nos ta bai kana yega na dje, bo ta mira ku eigenlijk en bes ku e lidernan tin ku warda, protegé nan karnénan. Ki nan ta hasi? Nan a bira amigu awor ku e leon. Nan a bira amigu awor ku e wòlf ku ta bini pa devorá e, ami yama un ratu, e karnénan, e karnénan inosente. Anto esei ta e realidat ku nos tin awe. Atrobe, no ta un kos pa broma kuné, no ta un kos ku mi ta da ku nos bisa nos ta orguyoso di dje. No, ta un kos di tristesa. Un kos ku ta kos pa yora p'e, pa motibu ku awe nos komo komo kristiannan poko poko a bin ta bandonando e kaminda di Dios. Ok? Mi no sa si boso anda ke bisa algu, Edson, Steven, Ken, promé mi bai promé mi sigui. Boso anda ke bisa algu en kuanto di pida aki? Si no, mi ta sigui mesora. Ok, bon. Ok, si nos sigui wak riba e screen, mi ta bai na E parti akinan, ok? Si bo sa bo mira akinanan, papiando e pelicula Tell the World. Entonces esaki ta e pelicula cu netamente den e ultimo parti m'a geef aan, m'a bisa lo ta recomendabel pa wak pasobra e ta duna historia tambe di con e movimento adventista aki a lanta y tambe en cuanto di e profeta, netamente locual nos a bin ta papia di dje. Ok? Pero interesante ta, ora bo bay wak, E, na mi a bisa e achtergrond, e parti patras un tiki di kon esaki a bin wòrdu formá, e pelikula, ken tene nan ku a skibié, ken ta e algun di e personahenan. Ok? Anto si nos wak akinanan, via e e e website aki, IMDb, eigenlijk e ta un database di mashopi pelikula, video ku bo ta riba dje. Anto kinan nos ta mira, e ta djis duna nos informashon, e ta mustra nos ku e direktor ta Kyle, Kyle Portbury, e esun ku a skibi ta Aaron Hartz, Hartzler. Anto bo tin tambe stars, dus ta duna bo e starsnan ku ta mas, hendenan ku ta. Sobresalí. Sobresalí den e pelíkula, den e kaso ke ta duna bo nan akinan algun di e nòmbernan. Ok? Pues esaki ta lokual a sali na aña 2016. Ok? Un pelíkula adventista ku a wòrdu, nos ta wak despues tambe pa kel a wòrdu finansiá naturalmente tambe, pero ku iglesia a saka kual ta sinku aña pasá. Ok? Awor, Semper atrobe, manera nos a menshoná, ta sumamente importante pa bo por analisá. Ok? Akinan nos ta mira na aña 2016, 28 di juli, eigenlijk ta e konferensia di Australia, eigenlijk ta nan tabata pusha mas, ta nan a, nan a bisa nan hinka nan, um, nan forsa, energia mas tantu pa por logra krea e pelikula aki ku nos konosé awe. Ok? Entonces, dia 28 di juli, Eigenlijk tabata ta e momento ku nan a inougurá esaki. Esta sinku aña pasá, un bes aki den 28 di juli di aña ke ta bai kumpli sinku aña. Ok, atrobe, pa nos mira Adventist Record ta djis mustra nos esaki. Ok, awor, pa nos por sigui analisá, nos ta kuminsá ken a finansiá e pelikula aki. Ok, si nos wak, E ta mustra ki nada, mi no ta bai lesa tur kos. E ta djis mustra bo um, ku esnan ku a finansiá ta gusta e, e Australian Conference, e konferensia di Australia, e ehekutivonan, nan lidernan i tambe e staf di nan. Ok? E personal. Ok? Anto e ta bisa bo ku um, um, Finansiamentu adishonal tambe bini for di Divishon Pasífiko di e parti di Zuid i tambe di Konferensia General. Dje su kontesta ta, manera menshoná, lidernan i personal di e divishon òf e konferensia di Oustralia, tambe Divishon Sur Pasífiko i Konferensia General. Djes pa nos por mira esnan ku a finansiá ta Iglesia Adventista di Shete Dia, ke men di Nan a hinka nan sèn. Atrobe, pa bo por pone kos move, whatever ke ta den mundu, ta esun ku dòk sèn ta e ta bepal eigenlijk kon e kos tin ku bai. Ok? Si ami ta paga algu, e kos tin ku bai Edson. Manera esun ku ta paga ta bepal no. Manera esun ku ta paga ta bepal. Kimen bo no ta paga algu anto gewoon kada hende ta hega nèsi ku nan mes. No, sino bo no ta hega un fina asta na banko. Si un hende wak, mayoria hende a a a a tuma hipotek. Asta na banko, banko tin ku, bo tin ku mustra banko kiko bo ta bai hasi, e tin ku akordá e loke bo ta bai hasi, riba dje e ta manda hende kontrolá pa wak siguramente ku bo a kumpli ku lokual ku bo a palabrá ku bo ta bai hasi. Pasobra no ta duna bo finansia gewoon asina. Mesun kos eigenlijk bo wak, nos komo kreyentenan, Dios a bisa nos mes ta bon mayordomonan. Ke men komo bon mayordomonan, nos tin ku wak den kiko nos tin ka nos sen. Kon nos ta hasié, ken ta hasié, kon te forma. Si no nos tambe ta bini nos den problema. Ok, pero pa nos por sigui analisá, nos ta mira e ora ei ke pelikula su budget a sali komo seis miyon dòler Australian dollar, ma nan ta yam'é, mi no sa na ki rate Australian dollar dollar ta na e momento aki, pero laga nos bisa e ta ongeveer seis miyon dòler e pa nan por a traha e pelikula aki, ke men pa nos ta ongeveer dies diesun miyon a kosta pa nan por traha e pelikula aki, ok. Awor, banda di esei, si nos wak. Lokual iglesia ta bisa? E ta bisa bo ku nan a hasi uso di e talentonan di ken? Di Hollywood, pa nan por prepará e script i tur lokual mester pa e pelikula aki por a bira loke ke ta. Awor, nos no por bai, nos no por bai analisá um, hopi kiko, um, kiko Hollywood ta enserá, kiko Hollywood ta, pero e ta mustra bo ku unda iglesia bai komo iglesia trobe, mi no ta papiando komo un hende individual, komo iglesia, unda el a bai buska su, su, nan bisa su sabiduria, su instrukshon. El a bai busk'é den Hollywood, a wak riba dje kiko nan ta skibi. Nan ta skibi enton bes nan mi pone por ta mesora tur esaki pa no no bisa ku ta nos ta inventa bo por wak bek riba e pagina web aki bou nan ku ta duna bo di Adventist Church e ta duna bo presis e lokual ku mi a bisa ok anto ta bisa bo nan ta bisa ku bo iglesia ta bisa ku Hollywood ta konosi komo un gran kontadó di historia anto ta bisa bo Adventismo tin un historia bon un historia Bunito, un historia korekto. Ok? Ke men di iglesia awor, di mes tempu esta hende ta papia den kas di nan nos iglesia, ta bisa nos ku Hollywood ta bon den kontamentu historia. Ki bo sa mes ta pensa di esaki, Steven, Kenny tambe Edson? Kòrtik asina ku pa nos por sigui kana drenta den den e otro parti. Ki bo sa mes ta pensa riba e frase aki djis bisa? Ok. Um, sí, ya me den screen awo. Sí, dus uh, Hollywood un bon conta di historia. Bon ja, eigenlijk um, nos, ja, mi te kere de tema anterior ku ba toca, de parte spiritu y profecia, nos sabe ku e kos no ta meramente un historia. Eigenlijk Bijbel mes tampoco no ta meramente un buki di historia, pero e ta un buki tambe presente. Dus eigenlijk tambe locual cu ta trata spiritu di profecia tambe ta presente pa nos tempo. Dus ora e ta simplemente historia, anto ami ta mir'é cu ta algo cu a pasa caba, algo cu no tin influencia mas riba mi of riba niun hende. Dus e ta bent'é den pasado, anto e ta muri den pasado tambe, manera kualke otro kos ku a sosodé den historia. Anto mi ta kere komo iglesia nos no ta simplemente historia, pero nos mester tambe presentá eigenlijk nos punto presente awor. Esei ta lokual si mi por a komprondé bo pregunta hoy ku mi por bisa. Bon, Chofe, si bo puntra ami e pregunta, Ora mi mira e pregunta ei, ami ta puntra mi mes kiko ta e intenshon. Mi a nego ora mi mira un pregunta asina ei, mi ta puntra mi mes ki ophetivo e hende kere logra ku e akshon. Pasobra kada akshon tin un, laga mi bisa, tin un propósito, tin un ophetivo. Anto mi ta masha beniut pa wak ku e pensamentu ku nan tin ei òf e ophetivo ku nan tin ei den nan mente ku al final al kabo el a wòrdu realisá pasobra bo ke bisa Hollywood ku nos tambe tin un gran historia ke men di otro palabra si aña por komprondé por ta mi ta komprondé na robes tambe ke men eigenlik bo ke konta Hollywood bo historia Hollywood tin un historia pasá ku ta e historia ku nos tambe ke konta Hollywood. Ke men di, enton ami ta sinta pensa pa mi wak, bon, ki na unda nan kier a yega, no? Kiko ta e intenshon, ki ta e propósito? Esei ta bira mi pregunta, e pregunta ta lanta den mi kabes ora mi mira e frase skibí einan. Chofi. Ok. Kenda, bo ta tin algu di remarká? Sí. Si mi mes por djis agregá un parti. Kijk, sowieso, manera di bisa Hollywood ta bon den kontamento di historia. Op zich, kontamento di historia no ta algu malu. So, kada un di nos bida, nos tin un historia di konta. Anto e por ta atrabes di un testimonio, e por ta atrabes di lokual ku nos pasa den un eksperensia. Dus kada individual tin un historia di konta. Pero si mi si mi mira Hollywood mes op zich, kijk, Hollywood pa e por konta historia e mester di aktor ku aktrisnan. Awor, si nos mira den Beibel, tambe ta papiando over di e palabra hipokrit, pasobra si nos mira ki hipokrita den e nifikashon griego, nos ta kai riba aktor, aktris, un hende ku ta hasi manera, un hende ku ta do alsof. Anto einan bo ta haña e e engaño, e desepshon, pasobra mi ta hasi manera, pero e no ta. Ke men kon ku bo bir'é, kon ku bo mir'é, ta un desepshon, un engaño. Anto Hollywood ta mende un nèshi di engaño. Anto no esei, pasobra si bo ta wak tambe e mentalidat eigenlijk i spiritu ku tin den tras di esei. Anto esei ta esei ta buta algu ku bo tin ku tuma den konsiderashon. Ok, danki Ken. Si mi bisa un poco chiquito mas, Chofi. So ora bos, ora mi sinta pensa mas mihó, mi ta mira ku Hollywood a konta e historia di Cristo tambe. Ken bo ta haña e pelikula The Passion of Christ, ke men bo ta haña ku Hollywood a konta, laga nos bisa, asta e historia di Cristo di mes manera. Pero atrobe, atrobe mi ta bolbe puntra mi mes, ok, ora Hollywood a kaba di konta e historia di Cristo, e historia a alkansa e ophetivo ke men di, sinceramente mi ta puntra mi mes, si mi a puntra e pregunta. Ki ki ta e intenshon pa konta Hollywood e historia? Anto ku al final del kabo ku esaki a alkansá e ophetivo ku tabata spera di alkansá, no? Korekto. Anto e e parti tambe importante ku nos tin ku para ketu na dje, ku si bo wak a menshoná ku Hollywood ta bon den kontamentu historia, anto eigentlik kende toki un tiki tambe. Ora bo wak Hollywood su historianan ke ta konta eigentlik ta historianan ku ta kita hende for di Dios, historianan ku ta hiba hende eigentlik netamente kontrali n'e kaminda di Dios. Trobe mi ta piando general di Hollywood, ke men di un hende enfoká wak e lista ku Hollywood tin, anto si nos bai wak ken a forma, ken ta tras di Hollywood, ta kita hende for di Cristo, for di e Palabra. Ke men, si mi bisa kaba ku Hollywood ta bon den esaki, den konta ya kaba mi ta bisando, bo ta bisa ta dunando kara ku bo ta haña lokual Hollywood ta hasiendo ta bon, siendo ku mayoria di e historianan ta trampanan, ta engañonan, mentiranan den historianan. Anto si ami komo iglesia ta awor ta bisa ku mi ta haña bon, e ta bisa algu di mi komo persona, mi, nan a bisa, na unda mi mi spiritualidat ta awe. Pakiko mi ta para? Paso mi no por ta identificando mas kiko ta bon y kiko ta malu. Y mesun cos nos ta, si nos ta cora atrobe, kiko e wowo mester yuda nos haci? Mira. Dus e ta mustra e ora ey realidad awe di nos iglesia cu e wowo cu nos tin cu mira p'e a cuminsa bira dof. I nos no ta mirando. Anto nos ta kana kaminda na robes, yam'ele asta bon. Anto sin tambe mi, mi, mi pone seka ku, manera Edson a menshoná, ku eigenlijk bo wak den sierto sentido ku iglesia, den e forma ku e frase ku ta skibí anto, kier a bai kontra. Ta manera mi wak e pueblo di antes, Israel tabata ke ta manera otro nashonnan. Ke men, e tambe ke tin algu pa bisa, mi tambe t'ei, mi tambe ta konta. Esta gloria propio, siendo cu Dios no yama nos p'esey. Dios a yama nos pa nos ta luz. Nos no mester busca pa wak bisina, ah no, nos tambe tin algo bon. No, laga e historia papia pa su mes. Laga nos caracter ta splica kico nos ta. Sin cu nos tin bay broma bisa, ah no, ami ta, ami ta haci tal cos, ami ta papia bunita, ami ta comporta mi mes bon. Dios ta gana nada di esey. Ta e Palabra di Dios, e lus di Dios tin ku yega na alma i kurasonnan. Ok, pero pa nos por sigui rápidamente, um, e parti di Hollywood ku mi a menshoná atrobe, kòrtiku kòrtiku, esaki ta djis pa nos pone un bista. Mi no sa kuantu nos sa enkuanto di un jesuita, pero ora bo bai wak Hollywood ku nos konosé awe, Si nos por wak riba e screen por ehempel, bo ta mira e ta mustraba kinan ku e prome produkshon, e kouda di produkshon di Hollywood na diesnuebe bintinuebe tabata ta Daniel Lord, kual tabata un jesuita, kual ta esun ku a ku nan ta traha di tras. Ora bo wak jesuita su meta ta hiba hende Roma bek, hiba hende bai sigui e sistema papado. Anto, ki nos ta mira awor? Nos komo pueblo di Dios ku mester atvertí hende pa bira for di Roma, kual ta representá orguyo, siguimentu di nos propio boluntat, ora bo bai wak e Babilonia konfushon, ora bo bai wak e, nos awor ta bisa ku Hollywood ta bon. Anto Beibel ta bisa kiko bo por oh, kiko bo por saka, kiko di bon bo por saka for di algu ku ta malu? Kon bo por ta bai buska algu bon den lokual Beibel a bisa ta kompletamente kontaminá? E ta bisa bo pa bo no uni kuné, no ni tene man kuné. Ki nos ta hasi awor? Nos mes ta bai ta buska. Atrobe mi no por bai, no por drenta den esaki, mi sa por ta ke bisa algu. Pero mi no por bai drenta den parti, pero pa djis pa nos poña algun indikashon. Anto mi ta djis duna atrobe papiando di jesuitanan, wak algun pelikulanan ku hopi di nos a wak. Asta komo adventistanan tin di nos por ta temporada nos ta den mundu nos ta wak. Atrobe jesuitanan nan pelikulanan. Anto e ta bisa bo ku pelikula a wòrdu traha spesifikamente pa kontra e reforma. Den e tempu ku bo haña Martin Luther nan na na diesinku dieseis, no sorry, diesinku diesshete, kaminda ku nan a lanta e protesta kontra iglesia, bo ta mira ku un di e e formanan ku nan a mira tabata eksitoso dor di a introdusí e forma di teatral, e mundu teatral, kual a kana bira lokual nos Cual ta den camara obscura, cu bo wak tambe tin, no por bay den dje, pero cu a cana yega na loke nos conoce awe como cinema, the movies, etc. Jesuita. Kon awe nos por ta bisando ku nan ta bon storyteller? Kon por ta? Pero pa nos por sigui, un pelikula, e pelikula mihó bendí atrobe Jesuitanan. Atrobe por wak e página web, no ta mi palabranan. E ta bisa e pelikula ku a bende mas tantu ku ta 2.8 biyon, Avatar, pelikula ku hopi ta Jesuitanan a trae. Anto Jesuita su meta ta atrobe semper kita hende for di protestantismo, for di solo la Biblia i hiba hende bek na Roma. Anto ki Roma su kaminda ta? E ta bisa bo tur kaminda ta hiba na Roma. Ke men, bo por kana bai Roma kon ku bo ke, kua kaminda ku bo ke, manera bo ya ta bon, basta bo yega Roma. Esei Roma ta, anto si ta konfuso, si ta konfushon. I si nos tambe ta kanando di esaki, resultado di komo iglesia ta ku nos ta bira nos den mesun kaso, ok? Pero pa mi por sigui, rapidamente, M'a menshoná, kòrda si bo Santiago di bisa bosan por remarká mesora den, ok? Steven tambe Ken i i Edson, ok? Si nos sigui analisá, promé bisa analisá atrobe, bo no por bai sigui analisá demasiado, si nos no ta bai kaba tampoko, pero djis algun punto importante tòg ku m'a haña despues ku m'a haña e reakshon, ok? M'a bai analisá e persona ku a skibi e script di e Den e kas aki Tell to the World, trobe nos ta wak na nos man drechi aki, e yama Aaron Hartzler, trobe ta e manera aki nanan, e ta bisa bo, bo por wak su biografia, e ta bisa bo algun pelikula ku el a skibi, anto nos ta wak nanan Tell the World na aña 2016, ok? Anto aki nanan e ta mustra bo tambe ku e ta outor di un pelikula ku yama Rapture Practice, ok? El a papia di mes, el a nanse, e mucha homber ke nanse den un famia um, um, evangélico, anto como famia evangélico nan ta kere den rapto, ok? Rapto si nos sa ta un creencia no bíblico, ok? Ta contra lo cual ku nos como um, si, um, studiadornan di palabra di Dios nos ta locual no ta conforme e palabra di Dios a base di loke nos ta analisa, ok? Anto, nos ta mira awor cu e persona aki, of e personahe aki, a nos ta cue awor, laga e bay guia awor henter e pelicula cu nos ke, ok? Di mes e ta tumando, e ta tuma informacion cerca nos lidernan, pero awor e ta bay scohe e personanan cu ta bay yunga, e ta bay scohe con e cos tin cu bay, con e escena tin cu bay, Kon tal i tal kos tin ku wòrdu formá? Enton ora bo sigui wak e persona aki, e Aaron aki, si nos wak aki nan, bo ta haña, e ta duna bo par informashon, pero algu ku a hala mi atenshon, si bo nos wak te abou, e ta bisa bo ku Aaron òf Aaron, e ta bisa bo e ta biba den California, anto e ta bisa bo ku ken ku su boyfriend, Nate. Ke men di, Atrobe, e kosnan aki ta kos públiko, shunan. Mi no ta papiando di, atrobe, bo tin pikánan ku ta wòrdu hasi den skondí, anto bo tin pikánan ku ta wòrdu hasi den publisidat. Oke, anto den e kaso ku e persona aki no ta mira ku ta malu lokual ke ta hasi, oke, atrobe, ta su desishon, nos ta respet'é, Locual nos tin cu haci automaticamente ta souiso haci oracion p'e, deseando cu e y e persona ke ta hunto cune por yega na arrepentimiento y busca Señor. Pero si nos wak, e tin un hende homber ke tin cu ta ta sufrei. Cu ta nifica e ora ey cu e ta un eigenlijk un homosexual, un gay. Awor, e persona aki siendo como gay, cual publicamente E ta konosí p'esei e iglesia ta skohe pa e por guia bo pelikula. Anto ora bo sigui wak e gaya ki ta papia ku bo di e kon e ta haña su inspirashon. Awor e pregunta ta, kon bo ta kòrda bo nos ta traha e e e e meta di e pelikula ta pa por hiba hende manera ta bisa pa nan por hasi konosí e historia grandi ku iglesia tin. Awor E persona aki ku tin ku guia bo pelikula, e bida ku e ta bibando ta pone ku e tin un deskonekshon ku Dios. Kon bo por skohe e persona aki pa depende di su inspirashon pa kon pa hinka e pelikula den otro? Kimen bo ta mira kinan ku tin algu ku no ta kuadra. Un hende ku ta deskonektá for Dios ta trobe piká ta deskonektá. Mi no ke mende ku e persona no por salba nunka mas. No ta esei mi ta bisando. Pa niun no pensa esei. So Dios ta stima tur hende, pero Dios no por stima piká. Ke men mesun kos nos tambe no por stima loke ta malu. Ke men di, si bo wak atrobe e persona ki a skohe pa biba esaki, sabiendo ku Beibel no ta duna green light pa esaki. Awor, nos awor ku sa mihó, nos ku mester tin e wowo pa nos por mira ki nos ta hasi. Yama e personanan aki pa nan por bin guia e pelikula di nos, nos great story. Anto kere ki, si nos ta kòrda ke el a bisa, nan a bai buska unda na Hollywood. Kimen bo bai Hollywood, Bo por haña algu bon? E ta ferfelu. E ta algu ferfelu. Anto si nos wak e potré atrobe, pa nos mira ku no ta ami ta atrobe kinanan, esaki ta algu na nan a kasa na 2018, atrobe e persona Aaron aki konhunto ku su e meneer kinanan, ok, ke ta yama den e kas aki su kasá. Atrobe e ta e persona ku a skibi E ta e persona ku a dirigí, e ta e persona ku a pone kon e esena tin ku bai, kon mester bisti tal, kon mester hasi tal. E persona aki a wòrdu skohí dor di nos lidernan pa por hasi esaki. Choi, bo sa, segun bo ta presentando e parti aki, e laga mi kòrda riba e promé pregunta ku mi a puntra. So, mi promé pregunta ku mi a puntra ta, Kiko ta nan motivashon pa a hasi e akshon ei? Pasobra hopi bes un hende por hasi un motivashon, laga nos bisa e por ta asta bon intenshoná. Pero laga nos bisa asina aki, pero al final al kabo ta masha importante pa nos wak kiko Dios a bisa a traves di Beibel òf kiko Dios a bisa a traves di spiritu di profesia. Nèt awor aki segun bo ta papiando mi a kuminsá scroll Pa mi wak den Spiritu Profesia, so mi ta kòrda hopi tempu pasá mi a lesa tokante den e buki Mensaje para los Jóvenes, ku ta papia over di la rekreashon. Anto e profeta ta duna algun konsehonan tokante nos manera di rekreá. Anto mi ta kere na ora un hende no tin informashon Nan a bisa asina ki e por hasta hasi un kos ku nan a bisa ku e propósito nan ta pensa ku ora nan hasi e kos asina ki nan ta evangelisá hende, pero al final del kabo ora bo mira resultado ku e ta bai ofresé òf ke ta brinda na final ei e problema ei e problema ta bai sinta ke mende p'esei mi a bisa na kuminsamentu ki intenshon nan tabata tin i na final na ki resultado esaki a hiba di mes manera. Enton p'esei mi ta masha beniut ku esnan ta wak Al final y al cabo despues di e grabacion aki ki objetivo a wordo logra despues di esaki? Pasobra hende por tin hasta bon intencion, laat nos bisa asina, pero bon intencion no ta nifica Pablo e ta ta sumamente bon intenciona matando cristiannan. Te dia Dios a revela e berdad. Te ora Dios a revela e berdad, el a bin cuminsa comprende cu tur e bon intencion cu e tabata tin ey ta ta un cos totalmente contra di e boluntad di Dios. Anto ta masha interesante, kerido oyente y tambe videovidente, pa habri e buki Mensaje para los Jóvenes. Den e buki ey ta splica ki inspiracion Dios a duna tocante di recreacion y tambe nos forma con nos mester diberti como cristiannan. Si Jovi. Yes. Danki Edson. Anto, si nos por sigui wak riba e slides, ta ki nos ta pasa rapidamente riba dje, paso e ora a bai laga nos un tiki. Esaki ta tambe un pelicula cu el a saca, por ehempel, cu ta, e ta yama Rapture Practice. Dus eigenlijk el a pone su propio experiencia di bida, el a traele como un pelicula. Anto, si bo wak aki nanan, e ta bisa bo growing up gay, atrobe e mes bisa bo, atrobe publicamente bisa bo cu e ta un gay. Ok? Anto e ta sigui bisa, anto ku um, e ta sigui bisa ku e ta un historia kaminda ku bo ta pèrdè bo fe, anto haña bo mes lugá i bo propio bèrdat. Ke men di, e, e no ta bisa ke el a haña e bèrdat di Dios. E no ta bisa e, e bèrdat di Kristu, no. Su propio bèrdat. Ke men di, mi propio bèrdat ta nifiká ku pa ami, ami a bai disidí kiko ta bèrdat pa ami. Anto, un persona asina aki nos ta kohe ku su propio bèrdat, ku su propio inspirashon pa e por guia e lokual ta nos historia. Anto e pregunta ta, no ta tin ni sikiera un persona den e 19.5 mion atventistanan ku no por hasi e trabou aki? A hasi un research, buska tur kaminda ken kisas den iglesia ta kapasitá pa esaki? No. Kiko nan a bisa? Nos a bai buska den Hollywood pa talento. Ke men di, bo mester tabata wak Hollywood pa bo sa kon talentoso Hollywood ta. Pasobra si no otro bo no por sa tòg? Bo mester, ke men di, nos ta mira kaba unda nos ta. Ke men, en bes ku Hollywood tin ku mira na nos pa nan por deseá di ta manera nos, nos ta bezig ta wak Hollywood pa nos ta manera Hollywood. Ok? Pero e no a keda di nan. Esaki ta e ultimo parti, shonnan. E no a keda di nan. Ora nos a sigui analisá, e artista ku nan a skohe pa hunga e ròl komo Ellen White komo profeta ta den e kas aki e mucha muhé aki ku yama Tommy Amber Peary. Ok? E trobe e mucha muhé aki nan ta kanades. Ok? Joffrey, djis un kos chikitu. Ora mas nan ta pens'é bon, posiblemente si bo puntra e personanan ku a disidí di skohe e hendenan aki pa hunga e e e nos bisa e pelikula aki, nan lo kontestá bo, No, nos hasié ku e intenshon di evangelisá e hendenan aki, nos ta kier pa nan haña historia, anto nos ta tin intenshon ku segun nos hasi esaki, e artistanan dor di hunga e historia aki, Nan ta wòrdu transformá. nan ta wòrdu transformá i nan ta kombertí. Anto p'esei mi a bolbe puntra atrobe, Mi ke wak e resultado final. Pasobra tin be nos usa sierto métodonan ku pa nos, den nos manera di mira, den e forma kon nos ta mir'é, no den e forma kon Dios ta mir'é, aparentemente ta parse korekto, pero e resultado no ta gaña nunka. Ke men di, al final di kabo, si bo planta, nan e bisa, si bo planta pampuna, ta pampuna bo ta bai kosechá. Hamas i nunka bo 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 por planta un kos malu anto kosechá un kos bon. Men ta sumamente interesante pa sigui historia pasobra si bo puntra un hende ta bisa bo no, mas si e ku e intenshon, osea mi ta tin e intenshon pa e kombertí, bo sa, m'a bai enan ku intenshon, Dios di no bai enan, un ehèmpel. Pero e ta bisa bo, no a bai nan ku intencion di kombertí, nos nos por keda aparte tampoko. Nos por gana nan, nos tin ku buska ora di drenta den nan. Ke men hende ta bin ku diferente argumento na ora hende tuma e tipo di akshonnan aki. Pero na final nos mester wak e e e e resultado, ki resultado e ta duna. Esei mi ke duna Jof. Ok, enton nos nos ta mira algun resultado mes aki, ok. Si nos wak e persona ki den e kaso di Tommy Amber atrobe, esaki ta Nos por wak abou, nos ta mira na den aña, bo eigenlijk foi aña 2013 toen algun pelicula ke la tra, ok? Anto eigenlijk na 2013 nan a kuminsá tra e, nan a bisa hunga e diferente escenanan pa por kana inaugurá e pelicula na 2016. Awor, mientras tanto tabata hasi esaki, si nos wak akinanan, den di dos pelicula ke tabata tra, Sam Sam ke tabata trahando esun, e ta bisa bo, e ta tin un pelikula tambe ke tabata trahando ku yama How to Plan an Orgy in a Small Town. Ke men di, e mesun persona aki tabata bezig ta hungando un ròl pa kon den un, nan a bisa un siudat, no, un, un siu, si, nan a yama un siudat chikitu ku nan por, nan por plania Organisa. un, un orgia. Manera nan ta mira papiamentu, orgia. Enton orgia pensando kisas no sa eigenlijk ta kaminda bo tin diferente hende ta bini huntu, anto nan ta tene relashon seksual ku otro. Ke men di, den e kas aki e saya ke sei e soña kuné, anto nan a plania esaki pa nan por hasiel den un un siudat chikitu. Ke men sam sam ke tabata trahando esaki, pero banda esei sam sam ke ta trahando esaki, e tabata traha pelikulanan tambe di spiritualismo. Ok, konektá ku demoñonan, konektá ku mortonan. Ke men di, e tabata hañando sam sam, ne Edson a papia di evangelisá, sam sam ke tabata wòrdu evangelisá, Laga nos bisa, e ta supuestamente, e tabata wòrdu yená tambe ku lesbianismo, ku orgia, ku ku konseptonan místiko. Enton nos sa ku e mal bo kuminsá aki ku nan, bo wak kuantu personahe di Hollywood, kuantu di nan ku problemanan ku nan tin, bo ta wòrdu transformá konforme loke bo ta kontemplá. Ta un bèrdat ku kos ta. Beibel ta bisa ku nos ta wòrdu transformá segun nos ta kontemplá. Si e persona ki ta kontemplando loke ta malu, e kos bo ta bai mir'é bèk. Anto, asta en bes ku e ta bai hala, hala na nos, e ta bai hala nos sin ku nos sa na dje. Simia ku a kai den mata e sumpiña. Eksaktamente. Ok? Anto, si nos wak atrobe, riba e siguiente slide, nos ta mira e persona kinanan, ate kinanan, Den e e town kaminda nan a bai purba hasi orgia, aki nan a trobe esaki ta e parti kosnan místiko, aki nan a mira e persona ta sakando un dede menos bunita na nos, atrobe mustrando e karakterístika de persona ku abo a skohe sabiendo esaki, sabiendo e, ke men di pa mi bisura. Ok. Tante nos ta sperando eigenlijk nan stem bin bek. Nos a mira eigenlijk kinanan tambe, oyente televidente, ku e ta importante bèrdat pa nos por sa eigenlijk presis tur esakinan, pasobra e ta simplemente, manera Chesoma a splika hoy, no ta simplemente presentá un historia, pero tambe manera Chesoma a bisa nos tin hopi hende den nos pueblo mes ku tambe ta hendenan ku tin talento pa e kosnan aki. I nos a mir'el, nos a mir'é meimei di nos tin hende ta bon den e parti di aktuashon, tin hende ta bon den kanto, tin hende ta bon den, laat nos bisa, editmentu, bon den filmamentu. Ke men Dios eigenlijk semper a duna su pueblo eigenlijk tur e talento, tur e don, tur kos nesesario pa nos por ta ekipá i asina ei nos por presentá, manera Pedro ta bis'el, proklamá e alabansa na e mundu. Mi sa ku bo a keda kla, Cheson? Sí, sí. Ok, Bo ta skucha nos mi? ta bai bèk Sí. yori dirèkt pa Cheson. Ok, sí. Dus, eigenlijk pa djis, djis kòrtiku asina tambe, si nos analisá su hende lo bisa nan lo no sa. Por tin sierto hende sintá na kas ta bisa, ya, pero si nan no sa. Si bo no sa eigenlijk ta mustra algu di abo komo persona bo estado, pasobra Dios ta mustra nos ku nos mes ta analisando tur kos. Ke men di, si bo a bai, si bo a skohe pa bo bai traha un pelikula, bo tin ku pone tur kos, bo tantu e budget ku bo ta traha den pelikula, bo tin ku pone bo kriterianan komo, den e kaso aki komo iglesia, kiko ta e kriteria? Bo ta bisa nan, por ehèmpel, oke, e hendenan, por ehèmpel, ku ta bai un ròl, nan no por tin yen prenda bistí. Ta kriterianan ku bo ta pone. Nan no mester hendenan, por ehèmpel, ku tin afinashon por ta di lesbianismo, homoseksual òf bo ta bisa no, hendenan ku ta den spiritismo, ke men abo tin ku pone nan pa bo por purba protehá mas tantu posibel, te kaminda ta posibel. Bo tin ku hasié. Pero si ta gewoon pa loko bo ta bisa, ah no, pasobra lokual ku tambe nan ta bisa ya, ta paga nan a paga un kompania, anto e kompania a hasi e trabou. Tambe nan ta bisa, pero ta abo tin ku trese na e kompania e kriterionan, ta abo ta paga. E kompania no por hasi algu riba su mes. Abo komo persona, anto atrobe mi mes tin e eksperensia ku esaki, abo ora bo sinta ku e personanan, nan abo tin ku geef an kiko loke bo ke. Abo ta bisa no, esaki mi no ke, mi no ke pa den mi pelikula por ta tin hendenan di un sierto kabei òf hendenan ku un sierto estatura. Abo ta pone nan, abo ta pone loke bo ke i a base informashon ku bo duna nan, Nan ta bai buska e hendenan ku ta klòp ku nan ta kere. Den kaso ke si bo dun'é over na un otro un. Pero ban di esei asta ora nan dun'é, abo ainda por kere bisa nan preferibel esei no. Awor, nos tin awor ròl di un e profeta di Iglesia di Dios, kual den tur hende ku por a skohe, nan a bai skohe un persona, un dama, ku tin un ròl komo lesbianismo, un dama ku ta promové orgia atrobe. Anto eigenlijk e parti ku mi no ni menshoné, lòs for di e pelíkula mes, e mucha muhé mes ta promové esaki. Ken pa nos no bisa ku no ta den pelíkula so e ta hasié, ta su ròl den pelíkula. Riba su mes e ta hasié. Ke men sin konta kon e ta krea tra pelikulanan kaminda e ta saka su sunu kompletamente. Ke men di, kon bo por skohe un hende asina aki ku bo ta hañ'é kompletamente sunu ta kana bai bini? Anto pa e persona di bo skohe pa ta bo persona ku e mihó persona. Sa trobe ta e mihó, hè? E mihó persona ku bo por haña pa ponga e ròl di Ellen G. White. Trobe mi no ta bisa ku e no a aktua bon den e pelikula. Mi ta siempre ta bisando, pero pa nos por komprondé e esensia di tur esaki. Si, Edson? Si, mi ta kere trofi hopi be manera bo ta indiká kinan. Atrobe ta e método ku nos ta usa pa hasi e kosnan. Ke men di, nos ta usa e método, mi ta tin un eksperensia den pasado ku ta tin un persona ku, laga nos bisa, e kere boutisá, pero e no ta warda sabat. Pero mayoria hende ta ta emoshoná pa hende boutisá. Boutis'é, boutis'é. Anto, un hende a bisa, no, nos no por boutis'é, pero mayoria hende ta bisa, dikon no? Boutis'é. Pero e hende no, no ta, e no por warda sabat. Eigenlijk Sabat ta e dia ku hende ta bin iglesia pa bin tuma informashon pa siña. Kende e dia pa tuma siñansa e hende no t'ei. Kende e nan ta hopi emoshoná pa e hende hasi e kos. Awor e hende a boutisá, nan a boutisá so mayoria a skohe pa e hende boutisá, pero despues e hende no por a bin iglesia riba Sabat. Ke men di, laga nos bisa, si e intenshon tabata ta pa e artista kombertí, nos por nos a yega einan, ora e artista kombertí, e no por sigui hunga tipo e pelikulanan aki mas, pasobra e tin un label riba dje kaba. Ke men eigenlik bo tin ku kuminsá komprondé e hende aki, si e disidí di kombertí, eigenlik e ta skohiendo pa pèrdè su trabou, pèrdè su ròl. Anto, si, wak, si bo duna un hende e buki, bisa e hende lesa e buki aki, e bisa, no, e buki ta laf, mi preferá un pelikula. Ora hende kombertí no ta Beibel e tin ku lesa, buki e tin ku lesa. Ke hopi be nos ta usa hopi tipi métodonan pa nos gana hende riba emoshon, pero al final del kabo nos tin ku wak e resultado final. Ta e método ei Dios lo a usa pa nos no ta bayendo kontra di un método di Dios pa nos hasi un kos pa nos gana alma, anto no den e kuadro di Dios, pasobra e ora e ta bira chofi manera bo a indiká E ta bira buscamento di gloria pa bisa cu nos a gana 20 alma cu masha fanfara y buya, pero al final y al cabo e resultado final. Exactamente. Pero nos por sigui rapidamente, si nos wak riba e siguiente slide aki, atrobe e mesun persona aki, nos wak e con e cu otro persona ta bezig ta so. Esaki ta, a bisa e locual cu ta Nan bisa, esun potretnan ku nos por haña ku tabata mas mas mihó ku por a pasa, ku por a share. Pa nos komprendé kon leu e kosnan ta bai. Ke men, e persona aki, maginá bo abo komo persona, si bo tin ku konta òf traha un biografia di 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 bo mama, lo bo skohe un persona aki ku bo sabiendo esakinan? Lo bo hasi algu asina ta kosnan pa bo pensa riba dje, pa bo komprondé kon leu nos a bai awe. Ok? Awor pa nos por sigui, ora nos wak e pregunta ta kiko nos tin di hasi segun nos ta mirando e realidatnan aki. Eigenlijk ta tin un sita ku mi ta ke kue pero mi no ta kere nos por kue awe, nos ta kue den un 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 otro bia, pero e sita eigenlijk ta djis, na mi wak, nos tene den Mensajes Selectos, pagina 204.2. Mi ta djis bisa eigenlijk, e ta djis mustra nos ku den e último tempu ku nos ta bai un, e ta bisa bo den nos iglesia un establesimentu di un organisashon nobo lo lanta, kaminda ke lo pone un banda e leinan, e konseptonan, e lokual ta korekto. E lo ahustá i pone su kos. Ke men di, pa nos por mira kon e mama a bisa e kos promé ku el a bai. El a bisa kiko ta bai pasa ora e no t'ei. Kon bubunan lo bai tene kos den kòntròl i hasi loke nan ke. Anto e pregunta ta, kiko ta loke nos tin di hasi mirando e realidatnan aki? Anto e bèrdat ta, segun nos ta mira esakinan, Promé Tesalonisenses 5, kuminsando for di versíkulo 17 te ku 22 ta bisa nos, Hasi orashon sin stòp. Saminá tur kos. Tene duru na loke ta bon i apstené di tur loke ta malu. Ok, e pidi nèt pidi no ta skibí den e versíkulo. Ke nos ta mira e ora ei, lokual e ta yama nos hasi awe ta pa nos ta hasiendo orashon pa nos lidernan, pa nos miembronan, pa por skohe lidernan ku ta un lus i un ehèmpel pa nos. Pasobra ora bo wak ta E lider ku ta yena nan eigenlijk ta duna un deskripshon di nos komo miembro, pasobra ta nos ta skohe nan. Ke men e ta bisando ku eigenlijk nos estado komo miembronan, pasobra nos tampoko por a mira pa skohe un lider ku por a mira, un lider ku si ta sigui kana loke mama ta bisa. Entonces ta mustra nos ku nos tambe tin ku bai buska Dios su kara awe, pa Dios por yuda nos tambe pa nos por bira for nos kamindanan. Ken sin pa nos olbida, nos tambe tin ku ta hasiendo tambe orashon pa nos próhimo i nos mes. Anto, bo bisa algu? Kere ta mesun kos ku un mucha, no? Pasobra nos a indiká e último tema ku e profeta ta manera un jiraf, e ta mira leu, e ta manera e mama, e tata. Pero e mucha, hopi be nos ta mira mas leu den bida pasobra e tin hopi eksperensia. Ke mende eigenlik bo tin ku kuminsá komprondé den un konsepto, Beibel ta splik'é tambe, e ta un konsepto di mucha, ke mende e mucha ta hasi un kos, e no sa ki resultado final e ta duna. Pero e mayor ta mirando fe trempan ku si bo dal e stap aki, te koke ta pasa. Ke e ta bisando fe trempan, mi yu no usa e metodo ei, e no ta bira faktibel. Pero tin be nos ke us'é tòg, anto na final. Na ora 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 nos kabi dal nos kurpa, Ambu, mi tata bisa mi si, ambu. Mi mama bisa mi si. Pero nos ta da mir'é. Pasobra p'esei Beibel di, Mi yunan, obedesé bo tata i bo mama. Ta men di skucha di esnan ku ta mira mas aleu. Anto e profeta ta kiko? E miradó, manera Chofe a indiká, e ta mira mas leu. A E no ta, nos no ta mira trampa pone akinan. E mayor ta bisa bo, Tene aki bieunan ta mira zumbi na pia. Kita fe djei. Ke mende ta konseptonan ku grandinan ta usa den nos komunidat pa nos tambe komprondé ku e profeta ta e mama. Korekto. Anto, si nos, si nos sigui wak tambe, ta bisa nos ku nos mester ta analisando tur kos i tene na loke ta bon. Ke mende, e realidat ta, hopi di nos kisas no tabata sa esaki. Pero apesar awor ku nos a sa e lokual nos a haña ku ta bon den e pelikula, nos tin ku keda gara na dje. Pero abstené na tur loke ta malu. Pasobra kiko bo ta haña? Pelikulanan asina aki, hopi hende ba identifiká bo mes ku e persona ku bo a wak, den e forma ku el a hunga su ròl. Ke men, ora bo mira e persona aki sin ku bo ke e tin un konekshon ku bo hasi kuné kaba. Ke men, bo ta habrí pa wak algu mas di dje. Dikon? Pa e forma kon el a hunga su ròl. Anto ora bo bai hasi esaki, anto esei ta e peliger ku ku no no ta para ketu na dje. Un hende, vooral pa nos hóbennan, ora nos wak nos komo hóben, ora ku ta hopi bia bo ta e hóbennan ta gusta pelikula etsetera. Ke ora e wak e persona ke el a mira algu e ta bisa, e e ata hende aki, ata hende ku hunga e tal kos aki. E ta bai wak, ora e bai wak e ta bai haña. E ta bai haña kosnan kompletamente mundano. Ke men, en bes ke kos a hiba pa nos bai na Kristu, e ta trahando avarèks hibando nos bai na mundu. Ok? Anto pa nos por sigui, pa nos por terminá e parti aki, tambe ta lokual ku nos ta mira afó ke ta bisa pa nos repentí di nos kamindanan, esta apstené di tur forma di maldat i bira na e kaminda bieu di Dios, kual nos ta haña den Jeremias seis, versíkulo dieseis. Anto, pa mi por sera e parti aki, mi ke laga nos kada un ke análisis personal aki. Anto, analis'é pa bo mes, fidjo vidente. Atrobe por ta, bo por ta laga dje kuen lokual ku nos a bisa. Pero ora bo analisá bo mes, bo analisá hasi e kos mas serka di bo, Dios por ta yudando bo, Dios ta yudando nos ku nos por mira kisas algu ku nos no tabata mira. Ok? E promé pregunta pa nos por analisá pa nos mes. Sea ku bo ta un lider òf no lider, ken sea e persona ku bo ta. Ok? Kon bo ta haña si nan mester a traha un biografia di bo òf un pelíkula di bo i nan ta skohe un hende ku ta promové orgia òf ku ta wòrdu mihó identifiká ku bo? Ki men di, Laga nos bisa abo komo persona, nan a skohe pa fayesé. Anto, di tur hendenan ku tin, kòrda bo, normal ora bo ta skohe pelikula, eigenlijk bo bai wak e tambe nan tin kriterianan kon pa bo skohe hende. Bo ta bai wak e mihó hende ku ta kuadra ku e ròl di e persona, tantu den aparensia, den su forma di ta, ke men un hende ku bo por identifiká e otro hende kuné. Den e kas aki, kon lo bo haña si nan a, den e kas aki si bo ta un hende hòmber, nan a identifiká bo por ehèmpel ku un chòler. E chòler ta e mihó hende nan a kohe un chòler pa un geròl pa bo òf un hende ku ta homoseksual òf un hende ku kon bo ta hañ'é pasobra men djis pa bo pens'é pa bo mes ta kritiko lo bo hañ'é le great si abo tin chèns di bin bèk lo bo bisa nan ora bo wak maske pelikula ta bon ku nan traha biografia ta kompletamente bon. Lo bo lo haña great ku nan lo a skohe netamente persona òf lo bo lo a bisa nan di tur e hendenan ku tin ei, bo ta tin ni ningun otro hende ku bo sa por a skohe? Awor siguiente pregunta, Kiko bo ta kere ku Hesus lo hasi den un situashon asina aki? Lo bo skohe un hende pa por hunga ròl di Hesus sabiendo ku e ta stimadó di maldat? Sabiendo ke ta un gay publicamente, kòrda nos papia di hende den skondí, un gay publicamente promovedor di orgia, lo bo lo skohe hende pa hunga ròl di Cristo Hesus, ke men di tur hende ku tin na mundu, lo bo skohe hende asina pa hunga ròl di Cristo Hesus, esun ku biba un bida santu pa nos. Anto e último ta Ta recomendabel of no ta recomendabel pa por analisa tur cos bon prome cu bo tuma un decision? Atrobe, preguntanan cu nos ke laga tras pa bo, querido oyente. Anto pa nos por mira atrobe, esaki a pasa caba, nos no por cambi'e. E ta pone caba den historia, nos no por cambi'e, pero nos por siña les si afo pa e siguiente stapnan cu nos ta bay haci pa nos por haci'e bon. Anto ojalá nos awe. por mira e bèrdatnan aki, e realidatnan aki, pa nos ta kuminsá permití Dios kambia nos bidanan, pa nos por ta skohiendo e lidernan ku ta mira. Pa asina nos no haña nos den ripitishon di lokual nos haña nos den pasado. Esaki ta e parti ku mi ta ke kue djis kòrtik asina, anto pa nos por sigui rápidamente tambe den siguiente parti kaminda nos ta bai kue eigelijk enkuanto di e remedinan, enkuanto e remedi natural i tambe remedinan sintétiko. Anto mi ta kere Kent Kurt esun ku ta bai sigui guia nos den e parti aki. Si Kent? Danki Chofi. Pero mirando ku tempu bai laga nos, mi ta kere ku nos tin ku pasa riba dje riba un otro grabashon. Pero interesante si ta e lokual ku Chofi a kompartí ku nos. Anto mi ta tin djis tambe di kompartí un versíkulo kaminda E ta bisa den nos aña den Amos 3, 7, no, Amos 3, 3, kaminda ta bisa dos hende ta kana huntu sin ku nan a bai di akuerdo ku otro. Ke men si ta un pregunta eigenlijk ku ta wòrdu hasi, eh, mirando ku lokual Chofi kabi tres dilanti ku bo ta mira ku sierto ban bisa negoshi, transakshon, sierto kosnan ku trahando huntu sèg ma ku un otro, bo ta mira kon kon e resultado por yega na un resultado, por ta e resultado ta mustra bon, pero al final bo ta mira e impakto ke ta hasi en foral ora tin ke ber ku hende di dos fe. Anto ta djis pa balansá un kos, laga bisa dependé tambe kiko bo ta bai hasi huntu, nos tin ku wak ku en bèrdat ku e propósito ku ku e dos partidonan ta hasi, ku e e meta final ta den harmonia ku e palabra. Mi no sa ku Tovi òf Edson òf Stephen tin algu de bij di bisa. Nos ta mira tambe e propósito eigenlijk di e inspirashon, eh. E spiritu profesia ku kaminda bo ta bisa ku e e e bukinan, e e profeta kon e ta sirbi komo un miradó, komo un lus. Anke nos tin e Beibel, den Dios su grasia e ta mira ku el a duna nos algu mas eigenlijk pa yuda nos den nos kaminata pa mira kiko ta pasando, pa mira sierto trampanan di enemigu ku nos no por mira pasobra dor di piká nos ta mira bira asina siegu. Anto atraves di e e lus di e ku nos ta mira atraves di e bukinan, atraves di e profeta ku foi di prinsipio te ku oki nos ta tambe ta disfrutá di e e fruta di esei pa yuda nos den nos kaminata pa asina ku e meta final ku nos por logra esei. Nos sa ku Chofi Pa mi, of sí. Pa mi tambe tin un, pa mi tambe tin un komentario riba lokual bo ta splika aki Ken. Ora Chofi a puntra pregunta nan maya maya nan par di pregunta profundo, par di pregunta kere Chofi ta bon bo pone riba pantaya pa hende nan bo wak nan atrobe, pero ta un par di pregunta profundo, un par di pregunta sumamente reflexivo. So awor aki segun Chofi ta puntrando e pregunta nan mi ta kòrda ku hopi bes bo tin ku komprondé ku mucha no sa e diferensia entre loke ta ròl i loke ta realidat. Exacto. Un mucha ta pensa ku tur kos ta realidat. Ta wende nan mester bis'é, no, e kos ta pelikula, no ta un kos di bèrdat, ta fantasia. Korekto. Pasobra e mucha den su konsepto e kos ta un kos real, real. Mi ta kòrda den pasado mi a yega un algun ròlnan anto ora bo kabe un e ròl e hende ta keda identifiká bo ku e ròl. Ata e hende ku tal ròl ei. Anto atrobe mi ta bolbe enfatisá, hopi bes nos ta hasi hopi kosnan anto nos ta usa métodonan ku nos ta pensa ku ta korekto pa haña sierto resultadonan. Pero si manera e programa aki ta ta para p'e, si nos ta analisá komo persona Ta hopi importante ku kada kos ku nos hasi pa nos evaluá e resultado di e kos ku nos a hasi. Pasobra si nos no ta evaluando, ki ta pasa? Mañan ku Dios ke nos lo hasi e mesun foutnan bes tras bes atrobe di nobo. Anto ta sumamente importante pa evaluá e kosnan pa wak ki resultado e kos ta duna. Ora mi duna un ehempel, hopi bende ta bisa, Bo tin ku organisá kos pa e hóbennan keda den iglesia, sosial pa e hóbennan keda den iglesia. Ora bo liga wak, al final del kabo, nan a keda di bèrdat, e kos ei a yuda, e kos ta tin, e método ku nos ta usando e tin resultado di bèrdat, anto e ora ei e hende no ta gañando su mes ku e kos ku e ta hasiendo. Anto ta hopi importante, e engaño di mas grandi, kerido oyente i tambe videovidente, ta outo-engaño. Anto nos mester siña pa nos no gaña nos mes. P'esei man e preguntanan ku Chofi a puntra ku pa nos analisá nos mes sumamente importante pa wak e resultadonan di kosnan a hiba ku al final al kabo ke kos a duna su resultado debido. Esei mi kier a bisa, Steven. Sí, anto mi ta kere tòg mirando ku tòg e tempu a bai atrobe nos ke pidi nos diskulpa atrobe e intenshon no ta ta pa e programa aki mes e parti aki pa nos por a tok'é, pero manera nos a menshoná kaba ta resultado di di remarke ku nos a haña a pone ku nos ta haña nos tin ku tòg presentá e e parti aki no. Anto mi ta kere tòg si kisas Steven bo por pone e E e e sita ku tin den mensahe selectos por ta nos por sera riba e parti ei. Um, pa nos por sera. A djis menshoné, pero mi ta kere tòg ta ta importante pa nos por sera riba e e parti aki. Ok, ke men, si nos mira kinanan, e lokual ku eigenlijk e sita aki, e ta papiando trobe nos pon esaki, trobe papiando e buki yama Selected Messages buki un, ok, na español nan ta bisa tomo un, hoofdstuk 1, ok. Den pagina 204.2, ku ta alinea dos inanan, e ta bai papia ku bo algu papiando na futuro ku lo bai tuma lugá. Awor mi ta djis tesa e promé parti aki. E ta bisa, E enemigu di nos almanan òf the enemy of of souls has sought to bring in the supposition that a great reformation was to take place among Seventh-day Adventists. Atrobe, e ta bisa un palabra ku nos gusta tende òf ku nos ta promové, reformashon. Ta sona algu bon, tòg? Reformashon ta sona bon. Ke men ta bisa bo, anto no ta bisa bo kualke reformashon. E ta bisa bo un reformashon grandi ta loke lo bai tuma lugá bou di ken? Adventistanan di shete dia. Awor e ta bai splika atrobe mama papiando promé ke bai. Awor e ta bisa di kiko e reformashon ki ta konsistí. E ta bisa bo e reformashon ki ta konsistí di entrega entregamentu di nos doktrinanan ku ta para komo pilá di nos fe. Ora bo entregá bo pilá Ora bo entregá e lokual ku bo ta, bo, nan e bisa bo base, kiko bo tin e ora ei? Loke ta wanta e edifisio ariba. E edifisio a kai den otro. Pasobra loke tabata wanta nos komo iglesia, e mal bo entreg'é, esei ke mende ku no tin nada mas ta wanta nos. Ke men kualke bientu duru ku bini, nos ta kai den otro. Nton, un ehèmpel, bientu duru ku nos por komprendé, bo studia por ehèmpel Mateo shete, Ora pruebanan duru bin, manera nos ta den prueba di pandemia, ora nos wak e e e asuntu di corona, nos analisá kon nos iglesianan, nos lidernan a reakshoná. En realidat nos tabata lus den atrobe análisis pa nos mes. Atrobe bo por bo por ta na e misurado, bo por ta un persona ku bo ta defendé iglesia, pero analisá pa bo mes, sea sinsero. Ami tambe komo un Adventista di Shete Dia, si nos analisá korektamente, nos tabata un lus? Nos berdaderamente tabata mustra un diferensia òf nos tambe tabata den mesun pániko ku tur otro? Òf nos tambe tabata e mesun direkshon ku mundu ta bai, nos tambe tabata promové pa bai mes kaminda? Kiko nos ta tin di diferensia? Nada. Mayoria di nos tabata mesun kos. Ke men, e ta mustraba kinanan netamente loke mama bisa, kumplimentu. Manera Edson a bisa, resultado. Mesun kos nos wak, e mucha muhé ku a saka e pelikula ku a hunga den e kas aki, Tommy, mi ta kòrda su e resto di su nòmber, bo wak kiko el a sigui traha despues. Ke men di, e no a duna fruta ku ta konforme arepentimentu. Si bo a kere bai evangelis'é, Kela kambia, wak e pelikulanan kela saka despues mas pió. Te ke aña ki di dos luna pasá, el a kaba, bo por wak riba YouTube, kaba di saka un parti nan ta dunando diskushon enkuanto lesbianismo. 2021, sinku aña despues, ke men en bes ke hende a kuminsá bai un tiki mas dilanti, el a bai mas den profundidat di e kos. E mesun kos ta konta pa nos iglesia, bo wak resultado. Bo kita bo fundeshi, e kas ta kai den otro. Anto ta sigui bisa, e ta bisa bo unda e reformashon aki lo tuma lugá. An, no, na mi, ma, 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 ma keda sin menshoná. E ta bisa kinan, anto e ta den e pros, el a hinka su mes den e proseso di reorganisashon. Ora bo haña reorganisashon, mi no sa ku bosan, bosan kisas na trabou, kaminda boso nan traha bosan yega di mak mes ei, pero ora bo tin reorganisashon, bo ta bin haña ku sierto departamento ta kai afó. Ta bini sierto konsepto nobo, nos ta bai traha ku un otro sistema, nos ta bai hasi tal, ke men den reorganisashon ta bin kambio. Otro método. Otro método di evangelismo. Esun método ku nos ta tin no ta funshoná dje bon. Esun ku nos tin awor ku nos tin ku ta esun mihó. Ke men eigenlijk reforma eigenlijk tin ku hiba bo bèrdat na loke ta bon, pero reforma sin revivamentu berdadero, reforma sin e bèrdat ta hiba bo den un reforma falsu. Awor, nos no ke rebibá, anto pa bo rebibá bo tin ku muri promé pa bo por rebibá, pero nos ke reformá. Anto resultado bai ta ku e reforma lo bai ta un reforma falsu. Ok? Um, na mi wak, um, e ta sigui bisa, mi ta kuenta ki mas abou, nos religion lo wòrdu kambiá. Ki men. Si bo ta tòg himbrando bo lesa zen mas ariba, so ta bisa bo, E ta ta papia over resultado, esei ariba. Where ah. this reformation is. Sí, e ta bisa bo, ora e reformacion aki tuma lugar, kiko lo ta e resultado? Awor ta duna nos e resultado. E ta bisa bo, e principionan di e berdad di Dios den su sabiduria ku el a duna komo e iglesia remanente lo wòrdu pone un banda. E no ta konta mas. Ke men, pa nos por komprondé awe, Nos rumannan stimá, esnan ku ta bista wak nos via di ATS TV, radio, tambe via Radio Aña tin Speransa, pa bo por komprondé ora bo mira lokual ku nos a pasa, ta resultado ku nos a bandoná e kaminda, resultado di reorganisashon. Ke men ki nos mester bèk? Nos tin ku ban bèk n'e kaminda bieu. Mester bin bèrdat un reforma, pero e reforma konforme e Palabra di Dios, e reforma n'e bèrdat. Ke men di nos awe, di Dios yamando nos pa ban repentí, ban kas bèk. No sigui kana riba e ruta ku nos ta kanando, pasobra e ta bai hiba nos den peliger i e final lo ta morto. Ok? Anto ta sigui bisa, manera mi menshoná awe, nos iglesia lo wòrdu kambiá. E ta bisa bo, e fundamentunan i prinsipionan ku tabata sostené, ke men Mama bisando loke ta sostené nos p'e sinkuenta añanan ke ta bisa? Oh, mi pida ke mi daña hopi duro ke ta bisa. Shona laga nos wak. E ta bisa, lo wòrdu mirá komo eror. Ke mi a di awe por ehèmpel, posiblemente ora e e e informashon aki sigui sali, lo wòrdu sigui partí den mas den mas persona, nan lo bisa posiblemente loke nos ta papia ta eror. Ke mende pa nos por mira kon e lokual ku ya kaba mama tabata mira mas leu ku su nanishi atraves di e lus ku Kristu ta duna, atraves di loke Tata ta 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 bria. Anto ki bo ta mira ora? E ta sigui bisa bo un organisashon nobo lo wòrdu establesí. Ke men den e pueblo remanente aki tin un organisashon nobo. Anto kual ta esun ku ta dominá? E organisashon ku ta dominá den e e e e tou ku Dios eigenlijk a skohe pa por hasi un diferensia den e mundu. Anto bo ta sigui bisa, e ta bisa bo bukinan den un orden nobo lo wòrdu skibí. Kual ora bo wak den e tempu no ta tin DVD e tipo di kosnan. Pero si mester a skibí awe lo lo bisa bo pelikulanan ku lo a wòrdu traha, konseptonan ku lo wòrdu poné. pero den un orden nobo, un sistema intelektual ku ta basá riba filosofia. Kuantu filosofia tin awe? En bes di nos bai n'e palabra simpel ku Dios a duna, filosofiamentu tin. Anto ta bisa bo, awor ta awor ta sigui bisa, ta bisa bo e fundadornan aki di e sistema, e ta bisa bo ku tin fundadornan. Den e kas di Dios, ku kara komo karné, komo bubunan, pero ku ka hiba nos unda bek. Hibando nos Roma. Paso, siguiendo e sistema aki, a Roma nos ta bai. Esta den e sistema babilóniko. Ke men, Dios ke skapa nos awe. Dios ke yuda nos. Entonces sigui bisa, um, nan lo bai den e siudatnan. Anto ki nan lo hasi? Un trabou maravioso. Ke men, e ta bisa bo, pasobra hopi bia nan ta bisa bo, pero wak kuantu kos nos a hasi. Mira kuantu hende a boutisá. Mira kiko, mira e edifisionan. Mama bisa, pero mama a mustra ku esaki no ta evidensia ku spiritu di Dios tin. No ta pasobra bo tin un trabou ku ta mustra aparentemente grandi i bunita ta nifiká ku ta Tata a obra esei. No ta pasobra bo ta riku. No ta pasobra bo ta riku. Revelashon Revelashon kapitulo tres. Eksaktamente. Òf bo ta pensa ku bo ta riku. Korekto. Anto e ta sigui bisa outomátikamente ku Sabat, atrobe, Esei, esei ta lokual nos ta keda bisa, no, nos ta Seventh Day Adventist, e iglesia di Sabat, di mes Sabat no ta wòrdu pone un banda. E ta bisa bo, un masha light e ta wòrdu nan bisa pone un banda. Ocho hopi prome ku bo sigui, no? El a bisa bukinan di un òrdu nobo lo wòrdu skibí. Ora bo wak edukashon, tin dos forma ku hende ta haña edukashon, rondó di su entorno, lokual ke ta mira, òf lokual ke ta lesa ke ta haña edukashon. Ke menti si e papia bukinan nobo ta wòrdu skibí, ke menti bo ta bin wòrdu eduká, anto posiblemente uno bo ta haña buki pa eduká hende. No no nos muchanan ta haña buki. Awor ki bo wak via, eigenlijk normalmente antes ta via biblioteka, pero awor awendia ta via di medionan social, via internet bo ta haña tur e bukinan. Korekto, Na skol. Pero na skol. Eksakto. Ke menti eigenlijk bo tin ku komprondé ku e bukinan ta bai skol. Eksakto. Anto ora e bukinan bai skol, ta e base ku mayoria hende ta bai haña pa for di e base ei nan ta bai sali. Lagere skol yama. Anto ta foi dje nan Tu E kos ta. Adventisnan ku lanta ta bai skohe lidernan konforme base ku nan a bin ta Korekto, yama. P'esei lagere skol ta wòrdu yama basisschool. Eksakto. Kemen e basis, e e e fundeshi kuminsá ta tin pone, enkele ta splika ku e fundeshi ta bai kambia. Dikon? Pasobra ta buki ta duna fundeshi. Ora hende ta lesa, hende hende ta atkerí informashon. Pero si e informashon ke ta lesa no ta e informashon korekto, Outomátikamente ta bin desviashon. Ke men di, mi ta haña ku e sita aki ku, laga nos bisa ku e profeta splika un sita sumamente interesante segun nos a analisando e sita aki, Chofi, Steven ku Ken. Si. Korekto. Enton pa nos, pa nos por terminá parti di e e e sita aki, e ta bisa bo, Nothing would be allowed to stand in the way of the new movement. Ke nan ta bisa bo ku lo no tin nada pa stroba esaki. Ki men, si no tin nada pa stroba esaki ta nifiká ku awe, kòrda bon, si nos ta konsiderá mama ku berdaderamente mama ta inspirá a base loke tata a bin ta mustr'é, loke tata a ilumin'é kuné, nos tin ku mira ku loke mama a bisa kinan mester ta kumpliendo. Anto nos ta komprendé tambe netamente e voorbeeld. Si no ta un profeta falsu. Si no ta un profeta falsu, korekto. Nos por bisa mas ku ta profeta. Hasta e pelikula eri ta falsu. Korektamente, ke men si loke el a bisa aki ta bèrdat. Mama a bisa. Si loke el a bisa aki ta bèrdat, sea e ta bèrdat òf no ta bèrdat. Si loke el a bisa no ta bèrdat, profeta falsu e ta. Profeta falsu. Anto e no sa ku e no ta profeta falsu. Tòg? Eksaktamente. Anto den kaso aki e profeta aki netamente ku tambe Den e pelikula ta mustra tur e partinan di dje, e ta bisa nos lokual ta bin pasa. Ta p'esei nos por mira e resultado den e pueblo di Dios awe. Hopi hende, iglesia krese bèrdat, pero ora bo wak nos no nos ta krese na kuantiteit, na e kantidat, na kualidat nos no a krese. Na kalidat nos ta bai atras. Bo wak lidernan awe ku mester studia dor di palabranan, Nan ta meskos ku mucha. Ke men, nan no por diserní entre bon i malu. Ke men, e ta mustra pa trobe estado di nos awe, netamente manera mama bisa, ku bubunan lo bai hiba nos den un kaminda ku e pueblo al final poko poko ta bai wòrdu lastrá i tirá un banda. Ok, anto ta bisa bo yori ku nada lo no stroba kimen nos ta mira esaki bek of nos por mira e bek awe den 2021. Ta p'esei nos wak den e pandemia, nos no por a mira e diferensia entre e pueblo di Dios ku e mundu. Pa ki motibu? Pasobra e movementu ku a lanta no ta ta un movementu di lus. Si no nos lus no a bria, si no tur hende lo a papia di e lus ku nos tin. Pero dor ku nos a trobe ke ta manera nan, nos ke ta, nos ke forma amistad ku nan, ke pretexto pa nos por gana nan, atrobe mi no ta bisa nan ku nos no tin ku bai nene nan. E yamada ta manera nos wak e les, nos les di Sabbat School tambe, Mateo 28, nos tin un trabou pa nos bai hasi. Nos tin ku hasié, pero mi ta djis mustra kon nos ta kue informashon di Palabra di Dios, us'é pa nos benefisio, nos konsepto personal. I ora nos kan'é, pa nos por bisa, No, pero ta gana mi ta ganando alma. Ta asina ki ta e forma pa nos gana alma. Si bo bin ku Palabra di Dios, e nan ta tende. Bo tin ku bai bai uni ku nan den pelikula. Bo tin ku bai traha muzik manera nan. Pero nos tin ku uni, nos nos tin ku hasi e trabou, pero sin bai norma. Exactamente. Anto hopi be nos ta, si bo mira bon, Noe a prediká 120 aña, Noe un bai norma. Si no le daña tur hende. Noe por a bai norma, laga tantu hende drenta den arka. Anto bisa ku Dios ta kuné. Awendia nos forma di bisa ku Dios ta ku nos ta si nos gana 20, 30 alma. Pero e 20, 30 almanan ta gana konforme di e normering òf nan ta gana bou di e normering. Enton un kos sumamente importante ku nos tin tene kuenta kuné ora nos ta analisá e sita aki di mes manera tambe. Anto, bo kaba di menshoná nos tempu manera tempu di Noé. Amen. E ta mustra bo ora ei, si nos tempu ta manera Noé, e mesun kos ku a tuma lugá den tempu di Noé ta tuma lugá den nos tempu. Amen. Noé a prediká un mensahe di huisio, un mensahe di amor pa hiba hende na arepentimentu, pero kuantu hende a asept'é? Noé a basa su norma, si nos ke ta berdadero Noé awe, nos tin ku keda gara den standarte di Dios. Ta Dios ta bai transformá, ta Dios por transformá, nos no por kambia hende. Ke mende, nos ta mira kon tur esaki nos ta brua tur kos den otro, ke adaptá kos na nos forma, anto pa bisa despues, no, ta Dios. Basta hende tei, basta hende bini, Dios ta kuné. Anto esei ta e realidat ku nos tin awe. Anto pa mi por, pa mi por ku e lastu pida bou aki, E ta bisa bo e lidernan tambe lo siña en cuanto di virtud, cu ta mihó cu vicio. Tambe ta bisa bo caminda cu Dios ta wòrdu kitá, anto nan lo pone nan dependencia riba forsa humano. Caminda riba forsa humano sin Dios. Anto atrobe forsa humano sin Dios e ta bisa bo ta worthless, ke mende e no ta bal nada, e no ta yuda cu nada. Anto e ta bisa bo cu nan fundeshi, ta esei ta ultimo parti, Ku e fundeshi di e organisashon aki ta traha riba dje ta di santu. Anto ta bisa bo ora tormenta bini, tempestat bini, ke ta hasi? Hal'é un banda. E ta bari e struktura. Nos esaki ta nos realidat awe. Anto, pa nos por finalisá e parti aki, atrobe e informashon aki no ta pa nos por bati nos lidernan, no ta pa nos mustra dek òf ku nos ta mas mihó, niun momento so. Pasobra nos stima. Eksaktamente. Atrobe, Dios ke skapa nos. So, pa mi por skapa mi tin ku yega na renunsiá mi bida bieu, tòg? Mi no por keda pretendé mi ta kanando un kaminda ku ta hiba mi pa e bei kai abou. Mi tin ku alertá. Pa nos por kiko bira bek pa nos no sigui kana i nos kai. Anto Dios ta yamando su pueblo awe, Repentí, bira lomba pa piká, buska bo dependensia awe riba Señor, tin un relashon awe bibando di fe pa fe awe atraves di Kristu, Pa Cristo por haci diferencia, pa nos lampi por bria, pa nos no ta e virgen bobonan atrobe cu nos lampi tur caminda ta cana, ha? Nos ta cana cu nos Bijbel, ah, si tambe nos tin, cana cu nos Bijbel, pero no ta duna luz. Ta equivalente n'e virgen cu ta cana of hasta menciona palabra di Dios, pero e palabra no ta duna luz. E Spiritu Santo no por a produci e experiencia di dje den bida di e cristian. I si nos awe ta den e estado ei, ainda nos tin chèns. I ojalá abo, kerido oyente, i abo, videovidente, por duna tur awe pa Dios por hasi diferensia i nos tur konhuntamente por yega na e arepentimentu berdadero i pa pronto nos por topa ku nos Rei i biba kuné. Oke? Esaki ta tur kos di mi banda awe. Mi no sa ku kisas Edson of Ken Kurt of Steven tin algo, si no nos por sera e parti dja. Mi tambe kier sobre sobre enfatisa Chofi ku lokual ku nos ta papia nos no ta papia nan pasobra nos no ke niun hende malu. Al kontrario tin un sitio di Ellen G. White ku ta bisa ora e mensahe di hustifikashon pa medio di fe wòrdu prediká na nos, ora Dios mustra nos mes na unda nos mes ta, e ta bai tuma lugá mesun kos ku e mensahe di Elias. Dios lo bisa nos, Skohe awe ken boso ta sirbi. Sea Dios òf Baal, bo sa por ke ta kana meimei dos kaminda. Anto, ora kada un di nos skohe totalmente pa Dios, Ellen G. White ta bisa tambe, ta nan lo bai subi e standarte, subi e normanan, di tal forma ku e pueblo di Dios por sende na kandela. Pasobra e no ta friu ni kayente, e ta lou. Pero Dios ke sende e iglesia na kandela pa e iglesia kumpli ku su mishon, pero na e norma ku Dios ke pa e norma ta. No bahando e normering manera iglesia di Laodisea ta hasiendo, pero Dios ke berdadero kombershonnan, berdadero poder den su iglesia pa lluvia tardia kai pa nos bai kas. Pero pa nos hasi esaki, e mensahe di ku Elías a duna e pueblo, Kuantu tempu mas boso ta keda skohe entre dos kaminda? Si Dios ta Dios, sirbi Dios, i si Baal ta Dios, sirbi Baal. Ken Dios ta bisando e pueblo, Por fabor, skohe, pasobra Dios no no ke un hende ku kurason dòbel. E no ke Edson ku kurason dòbel, ni Chofi, ni Steven, a ni ken. Dios ke un kurason kompletu. Anto ora nos duna Dios e kurason kompletu, e e gran obra ku nos ke ta bai tuma lugá pa nos bai kas. Anto mi ta kere seguramente Chofi, nos ke ban kas. O no Steven, nos ke ban kas. Claro, no, claro. Ken, nos ke ban kas. Nos a kansa den mundu aki, nos ke bai kas. Juist. Nos ke topa nos Señor Jesucristo. Anto ta p'esei nos ta papia, no pasobra nos, pasobra nos stima e hendenan. Pablo tambe a bisa e iglesia, nan ta stima nos stima bosnan, ke men nos tambe stima nos ta stima. Anto komo ku nos ta stima? Noe tambe a bisa nan, Stima mi stima bosnan. E ora di huisio ta seka. Bosnan bandoná piká, pasobra mi stima bosnan. Pero tin hende ta konsiderá netamente ora bo indiká nan un kos ku ta robes pasobra bo stima nan, ku ta malu bo ke nan, anto nan ta tuma e aktitut kontrali. Pero ohalá ku e kariño i miserikòrdia di Dios, manera Pablo ta bisa, hiba nos na arepentimentu pa shelu por regosihá. Seguramente. Sí, eigenlijk e loke bo a bisa ta netamente lokual nos por mira tambe ku e kaminata di un kristiano. So nos ta bisando ku ta un kos ku ta den un serai wowo, no, ta un kaminata. Manera Proverbio kuater diesocho ta bisa, e ta kompará nos bida ku e lus di ourora ku ta bria kada dia. Ke men, bo kaminata awe, mi kaminata, mester un kaminata ku bo lus, bo bon obranan tin ku bria mas i mas. Bo no por a drenta iglesia dies aña pasá, bo ta meskos. Eigenlijk bo a bai mas atras. No por, ke men, bo no por ta ketu bai e mesun kos ta bashá pa bo, e mesun piká. Anto ba bo bisa despues, no, pero ta Dios konosé mi kurason. Dios ta wak kurason. Bo ta usa versíkulonan di Beibel pa bo por sasia bo set, pa bo sasia bo mente, pa bo sinti bo bon. Dios ke kresementu. Wak Proverbio 4, 18. Nos bida ta un kresementu. Anto ta Dios ta bes trabou ei pa nos por ta kresiendo tiki tiki te ora e lus di aurora sali kompleto. Ok? Steven? Ok. Nos ta contento ora y e parti tambe um, um, Ken tambe, Chesom y Edson, pe parti aki nanan. Ta un parti hopi interesante, ya, la bira enter un tema, manera bo bisa hoy. Manera bisa hoy, la bira enter un tema, pero ya, di me bo ta mira en berdad cu asina e mes, eigenlijk por a bai mas profundo, pero um, debí na tempo mester a wanta. Uh, di mes bo ta ñabo en berdad, manera Chesoma bisa hoy, cu preguntanan, remarkenan, um, en cuanto di cierto cosnan y así nos sa tabatin un persona tambe cu a scucha e video, a scucha e grabacion y a bisa ok, pero e pelicula ey bo no sa for di unda el a bin, bo no sa ken ta esnan cu a grab'é, anto esey a haci cu a para ketu riba dje, analis'é y a present'é awe pa bo por mira eigenlijk. Y ta mesun cos tambe cu henter e asunto di e tema ku nos ta tratando di salú, tambe ta un parti ku ora ku bo meskla ku e otro personanan ku no ta di e mesun fe, bo ta haña bo ku e norma ta ba pa bo por, komo se bisa ku ei? Pa bo por ta oké ku nan. Anto manera a bisa na prinsipio, en bes di spierta dje leon, nos a bira bon ku e leon. Anto ta bira difísil pa esnan ku ta den e tou ku sí tin gana di sigui e Maestro Kristu Hesus finalmente sigui pasobra nan tin resistensia asta di esun mes ku eigenlik tin ku kuida pa nan. Dus e ta algu sumamente difísil, pero awe manera Chesom Edson da me bisa, nos simplemente ta presentá esaki debí na e amor. Enton mi ta si mi kòrda pa nos por klousurá tambe Edson, mi ta kòrda kon ke Pablo tambe. El momento bisa, Wou, mi no ke sen. E di esin ki e e e tradó òf esun ku ta prediká evangelio ta biba dje evangelio. Mi sa si bo ta kòrda e part. Anto e di esin ki wak mi no ke esen. Komprende? Mi mes ta buska mi forma pa mi por biba, pero mi no ke pa evangelio wòrdu tachá pa nada. Dus mi no ta tuma nada, eksigí nada, mi mes ta sòru pa mi mes kon tal evangelio yega. I awe Dios mester hòmber i muhernan asina pa prediká e evangelio sin bai norba, sin tacha e evangelio pa e por yega i kombertí bidanan. I ta esei ta lokual ku nos ta para p'e, para riba e bèrdat, manera Skritura ta bisa, e solo Skritura. I nos tin bai klousurá awoki. Mi kerido oyente, televidente, laga nos klausurá den un palabra di orashon i mi ta sera. Tata di amor, nos ta agradisí bo i yama bo danki, Tata, pa e tema aki ku nos por a analisá, Señor, henter e parti di e video aki. I asina, Señor, esaki ta hasi nos personanan ku ta analisá i vigilá muchu mas mihó, pasobra nos sabi ku e enemigu a hinka Su su mannan den tur kos, Señor, i p'esei awe nos mester ta hopi alerta. P'esei awe, Tata, duna nos discernimentu, asina ku nos por discerní entre tur lokual ku ta di Bo i no di Bo. Danki, Tata, pa Bo Spiritu Santu, p'e don ku abo ta duna nos, i asina ei nos por ta esnan ku ta spierta ora tin peliger. Danki Tata, benshoná Chesson, Madson i Ken tambe den e kaso aki Señor pa nan por sigui presentá bo palabra, sigui trapa bo i kada un oyente televidente pa nan por wòrdu enrikesé i hala mas serka di Kristu Hesus. Ta nos pidimentu den nòmber di Hesus. Amen. Ok, te na un otro okashon ku Dios su poder i esaki tabata ta Bista Profétiko.